Finally, sokbajok, 7 baji minit 40 ba 45, 8 baji ong·na maijok, no sokba chinga. Chinga ian Baghmaraniko merong ra·angenga, merong aro chinga Sting-rangko ra·jok. Ian Baghmara bajar. Maiko angin ripengrang, nom·maingjok ade. Bilongengjok nom·an agrienga. Hello, ripengrang, sakantinan good morning, aro sakantinan rimchaksoani episode gitalgipa video-na. Ino finally dal·de kusi ong·enga ni baramo. Denan chinga dal·e finally chinga Balpakram ing·a ripengrang. Den beten a·song u·iatjok ong·a, Facebook u·iataha, aro Instagram u·iatjok, story dontu u·iatjok, anga Balpakram i·angenga nemna. Ripengrang a·song, jamna ia video-ko nigenchim ong·ode, da·ode April-ni 5 tarik 2024. Jamna a·song, angni video nigenchim ong·ode, agangija re·baa, u·iatgija re·baa ne naben, deben a·song follow ka·na kualai bunan page-ko, aro Instagram-ko a·song u·iatjok nanga re·angenga nemingna. Pangnan iana skang salsa ba salgni jaman u·iate re·angronga. Rimar ripengrang, jeba ko nangna Balpakramko mesok. Kino ong·a nino finally. Kusi ong·a nino Balpakramoni. Ia vlog first-gipa episode video de. Ia Mendipathar to Balpakramona ia ong·gen. Uni ja·manosa Balpakramko roamgipa ong·gen. Uni ja·manosa dingtang dingtang biapko roamgipa video-rang donggen. Moni jeba ong·bon a·song nibo. Chinga da·o Mendipatharoni i·angenga, da·o chinga 7 bajiron i·chakatnaba donga, baita baji sokgen ma·sija. Demna de tango soko ma·siagenmo. Nimin aro jeman i·bengchim sakantinan safe journey. Demna chingaba nokparaoni sakgni angenga. Ia sadu dal·gipaming. Me·chik bek keple. Demna chinga inoni da·o 6 baji minit baita bo ong·engjokmo. Demna chinga 7 baji onde re·talgen chanchianga. Maina 6 bajiko dona dona somaide. Deba 7 baji re·talgen. Excite ong·enga namen daken, jumangba nikachim ia brother Sengku somaiko phone ka·chaemina disturb ka·de ong·ja deba namplaijok. Deba jumang ga·sukon ka dake somarongade. Demna jebangbo. Adan tani jadi daun sade sara kata takaenga. Bonjok ia de bonjok. Jebangbo bike singsone. Ian puni puni ripengrang ekdom jam parasong. Ga·subebea. Iside college kampan ong·aijok dal·bebea. Sadu. Nama ikan ikan. Sade ka·dang ka·dang nakaijok. Deba tama pick up yang joko sang ade jan jolo mo dong bik nokai. Hala ka·tengjok rupo bosrang re·dilgiparang. Dana niba tokujama da Balpakram re·giparang ong·jengan a·song tarak babajok ga·sujok natengjok. Iangjokba chingara. Io sokengjokba chinga ianona. Sokbajok re·na maingjoka jilma jilma sade. Ian pick up-o senga, ia Rongjeng gita ian name Rongjeng Baghmara. Rongjeng gita. Finally, re·angjok chinga re·chakataenga Salpara-oni, Salpara. Kita west ba south nokna? Oh, south. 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 Chinga Damas, Mendi gita enga Damas aro ia Baghmara yang bomo. Baghmara napanggen chingane. Rongjengko napanggen Rongjeng. Rongjeng reserve-ko. Ia ripengrang. Rongjeng soknamjokon galaijok nade. Gari man·ja. Pick up ong·genchimoba. Ian sa Rongjeng sokna sengahana da·o. Iano ia biapna sokjok. Ia plastic rabitenga de plastic anion galo rangin mainoba. Ni gari neng·takatode man·dikajokona double double dakanigimin. Aro toilet-rangko dem namai tiktak ino. Ino sokjok. Aro sakbajoka plastic hai namaijok alamala. Biap chakjanigimin taritaienga alamala. Iako ra·onjok da·ode. Iako ra·anima mande sakbri alamala. Asongina tarijoka. Au, selfie da·o, an·ching Rongjeng sokna senga da·osa, ramrang. Galaba galengjok ong·ade. Atha baita song galgen ma·sijaenga. Ana jebongbo galeba sokmasa nanga bangbongja. Naba nanga changgni changgittam galeba. Jebonga chanchia da·ode galade galjok. Adonade man·ja. Abongba bekan gapche daijoka chine. Da·o ian mijai Easter Monday chrokgipa biap sokengjok Rongjeng Reserve. Singabaoni, Rongjeng songoni. Singabao, Rongjeng songoni. Hi guys, singa Rongjengona sokengjok. Woo! Gari pegan wainjok ade rongsa·oe sokjok chinga da·o. Garian changgni, changgni changgittam ong·pilengjok. Nokma iha mandean ramchok ong·pilengaia, karang. Ia da·o chinga rongsa·oe, iano chinga neng·takenga da·o chinga rongsa·oe. Ia saniba nok rong·genchim, ai, bade. Nokanma maianchim, saniba nokan rong·genchim. Maiko angin ripengrang, nom·maingjok ade. Bilongengjok nom·an agrienga. Agrienga ripengrang. Ira chiringo iachim. Ino mi cha·tokenga ripengrang da uchi. Daimonade. Ado nom·an bilongengjok. Chisatan baitaba chong·baengjok. changgittam manderang gitokoni ka·gipa ong·katlenga T-shirtan. Ma·sijaengjok. Mai ong·gen bebo. Mai ma·sijaenga Balpakram soko mai ong·gen ma·sijaenga. Julumde julum, da chingde iachim cha·tokenga da ia angaba. Ma·sienga. Au. Da chingde bike-ko sipainok. Gari diba jajak mangcha. Bike-ko sipainok. Oi. Mi cha·tokenga. Da ino photo ka·jok, cha·maningmani re·pilamaenga. Iachi ga·sa, iachi kitap ong·a, iachi acting. Sile dokaenga aro. Cha·manjok, ringmanjok, da·ode re·nahan gimikan. Hello, Sijui people. Welcome to my camera. Ian ong·a ripeng da Baghmara sokjok, Baghmara bajar re·baenga da. Are mande joka skoan, sko ia maiakana, matcholaming, maiakaming, ekdom julum, sera bera kajok. Ian Baghmara, Baghmara bajar. Nike re·baenga Baghmara bajar chang. Nike re·baenga Baghmara bajar chang, ni berpera. Na·song songachim, ka·sara ripengrang dakongba. Maiken gari packing julum ong·aijokade, sera bera kajok. Skon nikmarangna kami ade. Jumangchi, exact-ko nika ian. Jumangchi nikbe bia ian. Oe, exact ian ba. Ia dokan ge·bri daka ong·a aro. Ian Baghmara bajar. Main bajar, main bajar sa ini. Main bajar-ko ma·sija. Kasus kang bari bani ka. Baghmarani grapes-ko ra·enga, mesen grapes. Chinga ian Baghmaraniko merong ra·angenga. Merong aro chinga sting-rangko ra·jok. Ia sting man·a ninga Baghmarao. Deo jeni te man·a, ge·gni mang man·a. Aro ia grapes-de 50-ni on·achim. Ia grapes-kode angko mande ma·simna bang·e on·ata, mitela ia grapes. Onako. Mitela, mitela. Da·o inoni chinga iangenga. Inode mande gana on·jana. Hai, mande gana on·ja inode. Inode ba 500 hai ni. Ripengrang, finally sokbajok, 7 baji minit 40 ba 45, 7 baji ong·na maijok, na sokba chinga. Ini bosturangko ra·one mingna neng·takeming. Ian mi cha·galengjok ande, salo cha·baja. Demna anga saksa salo cha·baja, sagi asode, asong asia gari man·jana selo ini aro anga. Ini muda mi jakon tokenga. Emung vlog-kode bonatkujo, tanga mi songo cha·tai gni ba cha·tai mi bonatairok. Emung de namen sokba, deno de nokko matla giska do mochi. Chingko name deno dilbana ne. Aro knalo grongode gronggen a·songko, demung tagrong jamo. Tok tok ya. Mi cha·engjok attamniko. 10 baji ong·tengamo? 10 baji ong·tenga. Mi cha·an 10 baji. 11 baji ong·tenga. Rasko tusigen. Mi cha·ringenga da·o. Ripengrang, dena mi cha·ma ningma nimna da·ode. Sting ringchotenga. Salgimik mi cha·baja da·o, simang mi cha·anga. Da·o ia. Grapes. Grapes-ko. Grapes. Dena Ramarangkode mesokbana man·jok name, angade ma·sia na·song gari ong·ode angade gari man·ja, gari bekaini mona. Ianade tusibajok, sukne tuibo tubajok, aro video-ni agana na·song mai dakbangamo. Demonade sakantina walnam, demonade knalpringo, pringni ong·katgen chinga, baita baji ong·katgen na·song nikaigen video-ko, demonade uno Balpakramo mai mai biapni gita man·a, demi aino. Demonade knalo sakorang grongode grongnaba donga, ma·sijakode, demonade sakantina walnam, knalo grongaina. Bye bye. Knalo grongaino.